Шу дерриге марша догӀийла вай компьютер Ӏамош йолу канал тӀе. ТӀаккха хӀокху видео тӀехь аса дуьйцур ду. Вай хьалхалера видео тӀехь дийцира-кх цхьа вирус тайпа ма йина вай, запустить йича, цхьацца файлаш цо дӀасакхуьйсуш, цу юкъахь форматирование жёсткого диска аьлла текст йуьтуш. Иштта блокнот дӀа а йиллина вай, чохь цхьа жима дополнениеш еш йийр ю вай хӀинца. Иза дӀа а йиллина, текста хӀара яра вай цу тӀехь лелийнарг. И копировать дина вай, и текст цу чу вставить дина, хӀокхахь любой кхиам язйор ю вай. ТӀаккха иштта текст язйина, хӀокхахь имя файла хӀун хир ю цуьнан? Иштта файлан иштта название язйор ю вай. ТӀаккха Enter таӀийна. Вай хьалха цхьана видео тӀехь йийцира, компьютер дӀа муха яй, кнопкаш еш рабочий стол тӀехь, панель задач тӀе ягӀа йиш йолуш, компьютер дӀайойуш, перезагрузка йойтуш, ждущий режиме йогӀуьйтуш. И командаш вай меттехь ду уьш. Например, файл запустить йинчул тӀаьхьа иза компьютер ждущий режим блокировать делахь, то есть пароль язъеш блокировка елахь, хӀара текст йийр ю вай цига. Просто Windows чуьра выход елахь, хӀара йийр ю вай. ДӀаелахь, хӀара йийр ю вай. Ну, например, хӀара текст копировать йийр ю вай хӀара. Иштта перезагрузка йойтуш ю вай, спящий режиме йогӀуьйтуш ю вай. Иштта иза меттиге вставить йина, хӀара секундаш йоккху. Например, 10 секунд йилла со. Вай файл запустить йинчул тӀаьхьа через 10 секунд сообщение кхоссина, компьютер дӀайуьйр ю. Хьалха санна, файл сохранить как аьлла вай, все файлы аьлла хӀоттийна. ХӀокху чохь фото аьлла язйина. Точка bat аьлла расширение хила езаш ю вай. Сохранить йо вай иза. ХӀара ю хӀара файл. Ас оьшург комментарий юкъахь юьтур ю шуна, ссылка вай язйина йолу командаш, шайн хаттам делахь, комментарий юкъахь хатта. Жоп лур ду вай, Дала мукъ лахь. ТӀаккха юха видео тӀехь кхин интересный хӀума хьовсур ду вай.